Jesus pangarapan nami, roh ma Ham bannami on. Ham pabayu goluh nami, na dob tinobus-Mu on. Ai rutas Ham hurungan, na manrahut hanai on. Sai bobahon haganupan bangsa na i tanoh on. Gabe tinompa na baru, bahen Ham hanami on. Janah bangsa sipangihut bani dalan na sintong, boi mangidah hamegahon, in ma harajaon-Mu in. Pargogohi manundarhon goluh hagolapan in. Satu lilin kita nyalakan, hari Natal sudah dekat. Lilin ini tanda harapan, janji Tuhan akan genap. Salam Advent pertama. Sebagai bagian dari umat Kristiani di dunia ini, sebagai gereja, sebagai mempelai perempuan, sampai detik ini kita tetap memiliki sebuah pengharapan akan kedatangan Sang Mempelai Pria itu, yaitu Yesus Kristus. Ada banyak perkataan bohong dari para nabi palsu di dunia ini yang mengatakan bahwa Sang Immanuel itu akan datang pada tanggal sekian, pada waktu sekian, namun kenyataannya tak akan ada yang pernah tahu kapan Ia akan datang, tak akan ada yang pernah tahu di mana Ia akan hadir. Namun, kita akan terus berharap akan kehadiran-Nya. Kita akan terus berseru, "Oh, datanglah, Immanuel." Kami berkumpul di rumah-Mu untuk mempersiapkan kedatangan-Mu, ya Immanuel. Datanglah, ya Tuhan, lawatlah umat-Mu ini, dan terimalah ibadah kami. Biarlah ibadah ini dikuduskan dalam nama Tuhan, yang kedatangan-Nya kami nantikan. Amin. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pagijang ma ulu nima ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima ale labah na basaia, ase masuk Raja hamuliaon in. Ise ma nari Raja hamuliaon in? In ma Jahowa, na gogoh anjaha puanglima, Jahowa puanglima i paporangan. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Idop ni uhur-Mu do on mambahen mandipa tumang hasadaon nami on, ase lambin iahapkon hanami banggal ni panogu-noguanmu. Pargogohi Ham ase lambin tambah haporsayaon nami, anjaha lambin martenger ni uhur hanami ronsi ujung ni goluh nami. Tangihon Ham ma hanami halani Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Gok bai malas ni uhur ma hita mangalo-alo rajanta in. Puji hita Tuhanta marhitei mandoding humbani Haleluya nomor 26, bait 1 das hubani bait 3. Malas ma uhur nima, na pintor uhur in, domma roh Raja nima, mamboban tuah in. Seng marparatambin, anggo bani parrohni, nai pe tuk do gogohni, padaoh do runta in. Seng ipindo uhurni, ijon sangap ni in. I surga paratasni, harajaonni in. Ai tarponop pe i tanoh on tunggungni, dob das ganup horjani, talar ma in use. Ganupan hita jolma tangihon Raja on, ai bahen hagoluhanta do Ia ase roh. Ai hita na lasei, na manlawan hatani, Reksa Ham pakon uhurhu, uji Ham au, papake Ham pakon dalanku. Itandai Ham do au on, o Tuhan, holong atei-Mu mangidah ganup parlahouhu. Ai ma tongon, hotop do sai kaholakahku. Sai sasap Ham dosakin, o Tuhan. Sai tatap Ham au, sai tambah haporsayaonku. Togu Ham au, hu surga papintor langkahku. Halani Anak-Mu in Naibata. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata parholong atei hubani haganup jolma, isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoran-Mu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma songon panjalo-Mu hubannami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolah-molahan halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhur-Mu mangidah hauhuron pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogohi Ham ma hanami, ase sisada uhur laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoran-Mu. Patalar Ham ma kuasa ni holong-Mu hubannami, pakon hubani hasomannami, na lape mananda Ham. Ase lambin itanda janah iahapkon hanami holong-Mu, na lang paidah-idah ise pe i lobei-Mu. Sorapkon Ham ma Tonduy-Mu na pansing bannami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran, hanami marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus Tuhan anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sada-sada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji Jesus Kristus, na manobus tonduyta humbani hamagouan. Marmegah-megah uhur ma laho mangirikkon Jesus. Puji hita Tuhanta marhitei mandoding hubani Haleluya nomor 29, bait 1 pakon 2. biri, ham na marhotak bani herubim, roh ma ham marsinondang. I lobei ni Epraim, Benjamin pakon Manase, puhoi ham ma gogohmu anjaha roh ma paluahkon hanami. Ham Naibata Zebaot, pasuang ham ma hanami, sondangkon ham ma bohimu ase maluah hanami. Ham Jahowa Naibata Zebaot, piga dokah nari marringis ham dompak tonggo ni bangsamu? Ipapangankon ham do bani sidea ruti iluh, anjaha ipainumkon ham do bani sidea iluh marlobih-lobih. Ibahen ham do hanami gabe mula ni partinggilan bani simbaloknami, anjaha sai iapasi munsuhnami do hanami. Ham Naibata Zebaot, pasuang ham ma hanami, sondangkon ham ma bohimu ase maluah hanami. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Sondangkon ham ma tongon bohimu bannami Tuhan, ase maluah hanami, ase boi tondok hanami bani lampungmu. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 467, bait 1 das hubani bait 3. Kuria ni Tuhanta, bani panorang on masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai naontang ma nasiam na sihol padidihon ase roh hu lobei on, irik hita mandoding. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95, bait 1 pakon 2. nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i atas tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14 das hubani 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in. In do Tuhanta, sanggah pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani Pontius Pilatus, parsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai mulak ma girang, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani sasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion in, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamudahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, ondoskon hita ma dakdanak on hubani Naibata marhitei pandidion na pansing in. sinaga. Berdiri ma ham. Goran ni Naibata Bapa, pakon Anak Tuhan Yesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amin. Iparorot Tuhan Naibata ma ham, bani pamasukon nari hu bagas harajaon-Ni ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Mandoding. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95, ayat 5 pakon 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei panindion na pansing in. Ase masuk sidea hu bagas kuriaMu anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amin. Mandoding hita, sanggah mandoding on, mulak ma nasiam ibagas damei. Saksihon hanami do Ham Jesus na pamalas uhur, Alpa Omega, Tuhan na totap. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 419, bait 1 pakon 3. na parlobei. Ia penegasan banta jemaat, banta ibagas sadari on, 3 Desember 2023. Na parlobei, sadari on makanai domma mardalan pandidion na mapansing, ai ma hubani keluarga Bapa Krisno Damanik pakon Inang Boru Nainggolan, hubani niombahta i Eloise Maranatha Damanik. Na paduahon, ai ma hubani keluarga Bapa Effendi Maruli Tua Sinaga pakon Inang ai Boru Purba, hubani niombahta i Kesi Elena Natana Boru Sinaga. Na patoluhon, ai ma hubani keluarga Bapa Piko Adi bin Mat Sinaga, hubani niombahta i Inang Boru Purba, hubani niombahta i Otniel Guardiola Sinaga. Ya, berikutni anggota baru. Mulai sadari on, nomorta jadi anggota baru on, keluarga Inang Purba, ada niombah. Ai ma humbani keluarga Bapa Sintua Damanik almarhum, pakon Sintua Inang Sintua Teti boru Sinaga, hun GKPS on, pakon tunanganni Yuliarti Simarmata, humbani Bapa Maruli Tua Simarmata, Inang Derita Sinaga, hun jemaat Gereja Katolik Santa Dominika Stasi Saribu Janji. Ipamasa bani hari Sabtu on, hari Sabtu on tanggal 9 Desember 2023, pukul 9.30. Ai ma na mangkobaskon sektor 2 tene, ase persiapkon nasiam sektor 2. I GKPS Cililitan on, hari Sabtu, bani hari Sabtu, ase ipakobaskon sektor 2 i kuria GKPS Cililitan on. Na berikutni humbani diakonia sosial tene Bapa Inang. Ipasingat hanami use bani wartanta, ase hita ganupan anggota kuria GKPS Cililitan on wajib ma mendaftarkon gabe anggota diakonia. Songon nongkan ai anggota baru na dua keluarga i tene. Ase mendaftar ma nasiam, adong do ijin pendaftaranni 200.000, iuranni per KK 200.000, pemuda non KK 100.000. Ase idah hita hak-hak ni anggota tene. Idah hita hak-hak ni anggota. Na gabe kewajibanta pe homa maningon bayaronta do tene. Berturut-turut selama 2 tahun tidak membayar iuran, ase idingat hita, idah hita, hakni hilang tene, ase pardiatok hita. Halani buei dope, bahat dope na berturut-turut selama 2 tahun berturut-turut. Ase jaga hita tene, Ase pardiateion hita sektor-sektor, selalu do ibagihon hu sektor-sektor. Ulang sampai terjadi domma 2 tahun tidak mambayar iuran tene. Ase jaga hita, saling kita marsipagolpahan. Na berikutni humbani naposo, tingting humbani seksi naposo. Sihol do mambaen Natal naposo bani tanggal 16 Desember, hari Sabtu. Hari Sabtu, tanggal 16 Desember 2023, 10.30. Ase hubani nasiam naposo, ase ipaihut-ihut nasiam mengadakan latihan. Long march latihan nasiam ijon bani tingting. Na parlobei, jadwal latihan musik dan Natal Pemuda, tempatni i ruang on, hari Senin, mulai patar, tanggal 4 Desember, jam 19 WIB. Hari Selasa, 5 Desember, jam 19 WIB homa tong. Dob ai hari Rabu, tanggal 7, jam ni 19 tong. Dob ai Minggu 10 Desember jam 17 WIB. Selasa 12 Desember jam 17 WIB. Latihan terus nasiam tene, naposo. Ase pardiateion nasiam. JR ni tanggal hari Kamis tanggal 14. JR kotor. Ya. JR hari gladi bersih ni use hari Jumat tanggal 17. Ai ma humbani nasiam na pemuda, ase pardiatei nasiam tene jadwal-jadwal latihan. Na berikutni hubani seksi bapa pakon inang. Seksi bapa pakon inang siluk kaluar minggu on malaksanahon latihan dalam rangka Natal, tene latihan koor ataupun liturgi hubani seksi bapa pakon seksi inang dalam rangka Natal seksi bapa pakon inang. Berikutni hubani hita majelis, ase dingat hita hari Rabu on tanggal 6, sermon gabungan, pardiatei hita jadwal-jadwal, adong piga-piga minggu holi ke depan jadwal, ase pardiatei hita hubani hita majelis. Na berikutni hubanta bapa inang haganupan, hari Minggu on tanggal 10 Desember 2023, sihol adongkonon do sidang jemaat, ya, bani tanggal 10 hari Minggu on sidang jemaat na membahas program 2024. Ase bere hita panorangta, sirsir ma hita haganupan jemaat na laho mandihuti sidang jemaat bani hari Minggu on. Ai ma penegasan warta banta haganupan, ase tutup hita ma bani tonggo. Martonggo ma hita. Diatei tupa pakon tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan ibagas siang ni ari on. Bere Ham hubannami tongon Tuhan panorang na jenges. Boi hanami martumpu ibagas sadari on. Tarlobih tongon Tuhan ibagas sadari on. Ipungkah hanami ma Advent na parlobei. In ma tongon Tuhan na masingathon hanami ase tongtong hanami marjaga-jaga na paimahon Sipaluah in na roh hu dunia on, na roh hubannami tongon Tuhan. Ase ibagas malas ni uhur hanami tongon Tuhan, bani panorang on boi pe hanami na mandihuti Natal-Natal tongon Tuhan, tarlobih bani sadari on Natal sekolah minggu holi sore. Ase bani haganupan tongon Natal sekolah minggu kelas besar. Ase dalam persiapan mulai sadari on, anjaha mulai na bodari tongon Tuhan, domma mambaen Natal huriamu Resort Cililitan, seksi bapa pakon inang. Dalam rangka in tongon Tuhan, malas uhur nami, boi pe hanami haganupan na laho mandihuti in ganup in. Tarlobih tongon Tuhan, bani ari-ari na dekat na dohor, sihol pe buei Natal-Natal na ilaksanahon hanami, tarlobih Natal sekolah minggu holi sore kelas besar tongon Tuhan. Ase ojur Ham hanami haganupan. Ase bere Ham homa tongon Tuhan, jenges haganupan mardalan haganupan na mangadahon Natal-Natal di kuriamu GKPS Cililitan on tongon Tuhan. Ase haganupan in tongon Tuhan boi mardalan dengan dear. Bani panorang on pe tongon Tuhan malas uhur nami, keluarga nami, tolu keluarga, na mamboan niombah nami tongon hu Bamu. Ase haganupan in tongon Tuhan domma iondoskon hanami hu Bamu. Ase bere Ham hubani sidea niombah nami na tolu on tongon Tuhan. Dalam perkembanganni bere Ham hasehaton, Sonai do age hubani keluarga ni sidea tongon Tuhan, orang tua ni sidea tongon Tuhan. Na laho mancari ekonomi, mansukupi haganupan kebutuhan-kebutuhan ni niombah nami in tongon Tuhan. Sonai do age kegiatan-kegiatan na legan tongon Tuhan, pemuda, sonai age na legan na mambahen Natal i kuriam on, haganupan in iondoskon hanami ma hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari na sihol ma jaloon nami hataMu, na ipadas ni juak-juakMu pendeta nami Juniawan Tawar. Haganupan in tongon Tuhan papansing Ham hanami, ase boi jalo hanami haganupan dalam persiapan, ase jaga-jaga hanami tongtong Tuhan, na laho mangalo-alo partubuh ni AnakMu hubannami. On ma pangindoan nami tongon iondoskon hanami hu Bamu, marhitei AnakMu in Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani Advent na parlobei on, anggo bani kalender gerejawi, tahun baru gerejawi bani panorang on, ai ma tarsurat bani Evangelium Markus bindu 13, mamungkah humbani ayat 24 das hubani ayat 37. Sonon ma hata ni Naibata, parroh ni Anak ni jolma in paduahalihon. Tapi bani panorang ai dob salpu sitaronon ondi, manggolapi ma mataniari anjaha seng marsinalsal be bulan. Mardabuhan ma bintang hun langit, anjaha hagogohon ni parlangitan pe mandugur ma. Dob ai idahon ni sidea ma Anak ni jolma in roh marhitei hombun marhasoman hagogohon ampa hasangapon banggal. Dob ai suruhonni ma malekatni patumpuhon na pinilihni ai humbani desa na ualuh in, hun ujung ni tanoh das hu ujung ni langit. Tapi humbani hayu ara in ma guruhon hanima usihanni ai. Anggo martunasi ma pusukni anjaha luar bulungni, ibotoh hanima do dohor ma partahunan milas. Usih hujai anggo ididah hanima ma masa ondi, botohon nima ma na dohor ma parrohni in. Sintong do na huhatahon on bannima, seng anjai salpu na sansundut on, anggo lang lobei masa haganupan ai. Salpu pe langit ampa tanoh on, anggo hatangkin seng anjai salpu in. Tapi anggo ari ampa panorangni, seng dong na mambotoh ai, age malekat i nagori atas, age Anak ni jolma in, sobali Bapa in. Jaga anjaha puho ma hanima. Ai seng ibotoh hanima sadihari panorangni ai. Usih do ai songon bani sada halak, na laho hu tanoh na legan, itadingkon do rumahni, ibere kuasa bani juak-juakni, ganup marsihorjahon horjani bei, anjaha sijaga labah iparentahkon ase marjaga-jaga. Halani ai jaga ma hanima, ai seng ibotoh hanima parroh ni tuan simada rumah ai. Barang bot ni ari, barang tongah borngin, barang tahuak dayok, barang girah sogod, anjaha ulang ma jumpahsi hanima tarpodom, bani na roh ai ia sompong. Na huhatahon bannima, bani haganup do ai huhatahon. Puho ma hanima. Puho, puho. Iya. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, salam Advent ma hubanta ganupan. Iya, na laho salpu do ganup dunia on. Seng adong na hot i tanoh on. Mungkin doding favoritta do ai bani panorang on. Di mana-mana bahat do hita par-GKPS ma lobei ningku, marosuh tumang mandodingkon on. Apalagi orang tua nami na lansia. Iya. Anggo hanami agak-agak otik-otik. Nah, halani perasaan nami songon na dokah dope. Tapi marhitei doding ai sebenarni sadar atau tidak sadar, ipahami hita memang na laho salpu do dunia on. Tapi kadang lang sadar hita na laho salpu dunia on. Iagak hita do manongtong banta istri on. Gabe maruhur-uhur bani istrini. Iagan do na manongtong bani suamini on, gabe lalap isorgangi. Iagan do na manongtong bani arta on, gabe lalap mangkolit. Kadang lang sadar hita, padahal dodingta luar biasa do sampai menghayati na laho salpu do ganup dunia on, sampai adong do na tartangis halani doding ai. Bani kenyataanni, dia lupa bani pesan ni doding ai, na laho salpu do hape haganupan. Bapa inang hita haganupan, tongon, memang ai ma isi ni doding ai. Janah itu memang benar-benar. Haganupan dunia on lang adong na kekal. Semuanya akan berganti, semuanya bermusim, semuanya akan berakhir, semuanya bahkan akan kita tinggalkan. Mau tidak mau, siap tidak siap, pokokni kumpul. Anggo guru hinan ai adong na ujian, anggo domma dapot panorangni, siap tak siap ujian, kumpul. Atik na sada pe ibalosi ham bani 10 soal, das konsi panorangni, kumpul. Halani habis ai mulak biasani. Nah, nama pargoluhonta Bapa Inang. Ternyata sains juga, ilmu pengetahuan pe mangkatahon sonai do, bahwa dunia ini akan berakhir. Makanya bani 2017 Stephen Hawking sebelum marujung goluh, domma adong pesanni sahalak ilmuwan, pesanni sonon, bahwa manusia sekarang sudah saatnya mencari planet baru untuk tempat hunian. Karena dunia ini akan berakhir. Halani domma padat dunia on. Nah, age pe adong KB, keluarga berencana, dunia sekarang sudah padat. Karena memang berencana, berencana lima, berencana enam, berencana delapan. Nah, berencana juga itu. Nah, bahkan dunia ini semakin panas. Idah hita sonari memang dunia semakin panas. Bukan hanya Hawanya yang panas, Adamnya juga. Semuanya panas. Makin panas memang dunia ini. Bahkan anggo ia mangkatahon ilmuwan ai Stephen Hawking ai mangkatahon 2017, kesempatan kita untuk mencari planet baru itu ada 500 tahun. Jadi tenang dope hita, anggo au lape dapot au ai 500 tahun ai, tongkin nari bilang, binoto piga rukan nari biau. Halani memang harapan hidup orang Indonesia kan sekarang 55 tahun. Nah, anggo adong na 54 tahun, gogoi ham martonggo. Iya, igogoi martonggo. Halani lang botoh hita tingkap panorangni. Lang botoh hita tingkap panorangni. Ai do teks mangkatahon bani panorang on. Tapi harapan hidup orang Indonesia mamaol ma buat 60 sonari. Jadi martua ma nasiam inang, bapa na lansia, boi nasiam 60 tahun, bahkan 80 tahun. Nah, ya. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, ternyata bukan hanya ilmu pengetahuan mangkatahon sonai. Bibelta hape sadari on mangkatahon sonai do. Semuanya akan berakhir. Nah, disebut kita akhir zaman. Bahkan bahasa yang mengerikan adalah kiamat. Kiamat orang Solo. Kiamat. Nah, itandai dengan apa? Yang ditandai dengan parroh ni Kristus na paduahalihon. Semuanya akan selesai. Semuanya akan berakhir. Bahkan mataniari, bulan, bintang, mardabuan haganupan. Lang adong ija be na bersinar songon na ibotoh hita. Selesai semua. Parroh ni Kristus na paduahalihon ditandai dengan akhir zaman. Ai ma dunia on akan berakhir pakon haganupan rosuh-rosuh. Sehingga bani Advent na parlobei on, ai ma Adventus itu kedatangan, sihol hita untuk sonaha mempersiapkan dirita, Bapa Inang. Paima roh Ia. Termasuk dalam arti historis, halani adong dua momen, dimensi waktu ketika kita merayakan Adventus. Advent na parlobei, ai ma na domma tubuh Ia i Jerusalem, i Betlehem, ai ma Advent Jesus yang historis, secara historis domma roh Ia. Nah, ai ma na ipestahon hita holi bani Desember, 24, 25, 26 Desember. Sungkun-sungkunku banta domma sonaha persiapan tontu ai homa. Persiapan untuk merayakan Yesus yang historis. Na domma tubuh i tonga-tonga ni pargoluhonta bani panorang on. Sudah luar biasa memang persiapanta. Sudah luar biasa. Semuanya sudah kita atur sedemikian rupa. Tapi sonaha homa persiapanta dalam menyambut Yesus dalam arti futuris yang akan datang, parrohni na paduahalihon. Sehingga Bapa Inang, anggo marnatal hita tanggal 24, 25, 26 on, kita sedang merayakan Yesus yang historis, yang sudah lahir, dan Yesus yang akan datang secara futuris. Janah ihatahon, lang adong ise pe na mambotoh ai. Bahkan malekat-malekat, bahkan Anak ni jolma in pe lang mambotoh attigan Ia roh, pitah Bapa in do hansa. Age pe bani panorang on banyak orang yang penasaran, Bapa Inang, penasaran, attigan do roh Jesus ai, sampai ada yang mengambil cocokologi kan? Ietong-etong, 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 hape aha, semuanya jong. Banyak bidat-bidat, banyak juga ajaran palsu na mangkatahon tanggal na son, tanggal na son, tahun na son, tahun na son, dan semuanya itu jong, nihil haganupan ai. Sampai adong do jolma sampai menjual hartani haganupan, meninggalkan pekerjaannya, meninggalkan pelayanannya, berkumpul di satu tempat, halani ajaran na pakahouhon mangkatahon, laho roh ma sadari on. Sehingga dia meninggalkan pekerjaannya, meninggalkan pelayanannya, menjual haganupan na adong bani. Ternyata salinari nihil dan jong. Halani memang lang adong na mambotoh, Bapa Inang. Jadi ulang pajago-jagohon. Iya. Sehingga na gabe persiapanta sonari, naha do hita sebagai halak na porsaya laho mangalo-alo parrohni ai? Naha do hita sebagai halak na porsaya, sikap kita bagaimana sebenarnya? Laho mangalo-alo Yesus yang historis bani Natal na sihol ipestahon hita, pakon mangalo-alo parrohni na paduahalihon. Baik secara umum roh dan secara pribadi. Secara pribadi bani parjung ni goluhta. Ya minimal 5,6 dapot. Diakonia? Oh. Iya, jadi 2 tahun na lang membayar iuran, dianggap meninggal dunia, bayar 5,6. Lang sonai artinya ai. Huagas sonai artinya ai, na lang mambayar iuran 2 tahun dianggap meninggal dunia. Dan diakonia bayar 5,6. Enggak ya, enggak, enggak. Kita bayarlah. Artinya dang ibotoh hita tingkap panorangta, Bapa Inang. Sehingga perlu i tongah-tongah ni pargoluhonta, bagaimana sikap kita sebagai orang percaya. Na parlobei na jolo iajarhon hubanta, ayat 28 ihatahon, guruhon hanima ma. Bahasa Indonesia lebih menarik. Bahasa Indonesia mangkatahon, tariklah pelajaran. Anggo bani teks on mangkatahon menarik pelajaran dari pohon ara. Tapi teks on secara keseluruhan laho mangkatahon hubanta, mari Bapa Inang mulai hari ini menarik pelajaran dari apa yang terjadi tongah-tongah ni dunianta sonari. Karena inilah tanda-tanda parroh ni Kristus na paduahalihon. Sudah di ambang pintu. Tarik pelajaran. Halani bahat do jolma lang menarik pelajaran dari apa yang terjadi dalam hidupnya. Lang menarik pelajaran terhadap domma adong gempa, banjir, dan segala macam porang di sana sini itu terjadi. Adong na marsogam ni uhur, marsibunuhan macam terjadi. Yang aneh-aneh terjadi bani panorang on, Bapa Inang. Teks mangkatahon mari menarik pelajaran dari sana semua. Jangan abai, jangan cuek, tarik pelajaran bani aha na terjadi bani goluhmu. Ai ma silobei-lobei ni na sihol terjadi. Ternyata kalau memang kita mau menarik pelajaran dari semua yang terjadi itu, domma di ambang pintu hape parroh ni Kristus na paduahalihon ai. Mari kita lihat itu dari kacamata iman, Bapa Inang. Anggo masuk hita sonari bani teksta on, ternyata hidup kita sudah masuk siaga tiga. Siaga tolu. Lakote Kramat Jati siaga piga sonari? Dohot ibadah Cina. Iya. Kalau Marpel nggak tahu siaga berapa. Iya. Siaga piga. Tapi ketika masuk ma adong pengumuman BPDB di Jakarta on bahwa daerahta siaga tiga, aha ma be hita, Bapa Inang? Modom do ham? Adong dope na boi tarpodom? Atau adong dope boi ngopi-ngopi, ngobrol santai dengan inang, tempat tidur? Boi dope, hape domma siaga tolu. Siaga sada pe hita domma begitu luar biasa khawatirnya. Siaga sada pe domma mabiar hita, tiga ma on. Dan bani pargoluhonta sonari kita sedang masuk siaga tiga, Bapa Inang. Mau tidak mau, siap tidak siap, pindah, cari tempat baru. Siap tidak siap, harus berangkat mengungsi. Halani lang aman ijon. Sehingga na isobut bani teks on, mari tarik pelajaran, Bapa Inang. Bahat na terjadi bani goluhta on sonari. Biarkanlah itu menjadi membuat kita semakin beriman dan konsisten beriman. Konsisten beriman. Age pe sipata harus memang songon doding ai. Ya harus kita coba bertahan. Kucoba bertahan mendampingi dirimu. Walau kadang tak seiring jalan. Mari tetap kita coba bertahan dalam hidup ini. Bahat na idompakkon hita bani goluh on. Tapi kita harus bertahan mendampingi. Nah. Da, ai dia. Na tolu halak on kan, tolu keluarga on ya. Kucoba bertahan mendampingi dirimu. Walau kadang kala tak seiring jalan. Kucari dan kucari, lomo mata aha cari on. Nah. Bapa Inang, pelajaran yang pertama bani teksta on, mari guruhon hita ma aha na terjadi bani goluhta on, dan biarkan itu mambahen haporsayaonta semakin toguh bani Tuhan. Tarik pelajaran. Boru Nainggolan, kenalkah Boru Nainggolan yang lagi viral itu? Mana tahu saninani do bah. Iya. Ya karena memang itu juga hal-hal yang aneh. Kita harus tarik pelajaran dari sana. Ada apa ini? Jangan-jangan memang sudah siaga tiga yang terjadi on. Masa ma na lang ongga masa? Masa na lang ongga masa? I lobei ni pandita pe do mangkatahon lang ra ia. Kau cinta? Enggak. Jadi cinta sama siapa? Pendeta di bah. Gawat. Untung langsung naik balos nih. Kau cinta sama siapa? Sama bapak ni, ah, ningun. Ya kan repot. Nah, hal-hal aneh seperti itu loh terjadi bani goluhta on. Tapi apapun yang terjadi, tarik pelajaran. I tongah-tongah keluarga, adong na masa, ada pergumulan, ada persoalan, ada badai, ada. I tongah-tongah ni parsaoranta, pelayananta ada. Tapi mari menarik pelajaran hunjai, dan pelajarannya harus positif. Ai ma na pertama. Na paduahon na jolo iajarhon bani teksta on, waspada, berjaga-jaga, ulang tarpodom. Jaga ma hita Bapa Inang, halani memang lang botoh hita tiga roh panorang ni hita. Domma sonaha hita sonari untuk tetap siaga? Domma sonaha hita sonari untuk tetap berjaga-jaga, waspada bani goluh on? Ase boi tongon-tongon, antiga pe roh sang tuan rumah na isobut bani ayat 35 ai, boi hita jumpahsi lang tarpodom. Halani aha? Kita menjadi orang-orang yang setia. Sehingga na patoluhon bani teks on iajarhon hubanta, marilah menjadi hamba yang setia. Mari menjadi pelayan yang setia. Mari menjadi orang Kristen yang setia. Mari menjadi apa pun panggilan kita, diserahi tanggung jawab, paima roh Kristus na paduahalihon, horjahon ma ibagas na dear segala tanggung jawabmu Bapa Inang. Halani kitab Roma 14 mengatakan, kita akan mempertanggungjawabkan semua yang kita berbuat di hadapan Allah bani masa penghakiman ai holi. Jadi anggo isuruh hita mambaen LPJ sonari, laporan pertanggungjawaban, kira-kira naha ma laporan pertanggungjawabta? Merah, biru, orange, pink, atau aha? Naha ma sonari laporan pertanggungjawabanta Bapa Inang, karena nanti kita buat LPJ, semuanya kita buat LPJ. Halani domma iserahkon hubanta tugas, halani digambarhon songon tuan na laho manadingkon rumahni. Ibere ma hubani rumah tuan, jua-juani haganupan, laho mangurusi haganupan rumahni ai. Sudah bagaimana sekarang kita melakukan tanggung jawabta? Halani memang sikap kita na patoluhon do bani teksta on, nongkan menarik pelajaran, na paduahon tetap siaga, waspada, berjaga-jaga, na patoluhon harus menjadi hamba yang setia. Juak-juak na benar-benar bisa bertanggung jawab. Lang juak-juak na ura-ura mardandi. Lang juak-juak na ura-ura marrampus. Lang juak-juak na ura-ura bahkan menyalahkan orang lain. Tapi juak-juak na benar-benar berani ambil tanggung jawab, berani ambil risiko. Halani memang ai do pandiloonta Bapa Inang. Na mangihut, pelajaran apa yang mau kita ambil humbani teksta on? Sonaha sikapta sebagai orang percaya. Sikap kita bani teksta on ihatahon Bapa Inang, sonaha hita ase boi menghidupi firman Tuhan, ayat 31. Tongon ihatahon kita nongkan di awal khotbah ini kita mengatakan bahwa semua akan berakhir. Dunia ini akan selesai haganupan. Hape adong na manongtong, ada yang kekal. Perkataanku kekal untuk selamanya, ayat 31. Ternyata ada yang kekal, luar biasa. Anggo hita nongkan mangkatahon i lobei ni teksta on na laho salpu do haganup dunia on, yes. Tapi bani panorang on adong sesuatu yang kekal, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Ai ma hata ni Naibata. Perkataan Tuhan kekal selama-lamanya, bukan seperti perkataan manusia yang banyak bohongnya, yang lain di depan, lain di belakang. Bukan seperti perkataan manusia, pagi gadung, malam kolak. Itu perkataan manusia yang tidak bisa dipertanggungjawabkan banyak. Halani anggo adong do na manongtong hape. Apa yang kita cari sekarang? Sehingga mari berpegang kepada firman Tuhan na manongtong ai, Bapa Inang. Mari hidupi firman Tuhan. Jangan terpengaruh dengan pesona-pesona dunia ini. Terpesona. Aku terpesona. Nah, gabe lupa hita berpegang kepada firman Tuhan, perkataan Tuhan, halani aha? Terpesona dengan dunia ini. Terpesona dengan indahnya dunia ini. Halani terpesona ma gati hita gabe lang sai ra sungkan manadingkon dunia on. Halani aha? Kita terlalu terikat kepada dunia ini karena pesona dunia ini. Padahal masih ada yang lebih mempesona, yaitu firman Tuhan. Pernahkah terpesona dengan firman Tuhan, Bapa Inang? Halo, so dia nalan sion. Ongga do ham terpesona halani firman Tuhan? Atap terpesona huja do sonari kan? Pernah nggak kita terpesona dengan firman Tuhan? Ketika mendengarkan firman Tuhan, mendengarkan renungan, manangar ambilan sonon, kita terpesona. Tapi terpesona semakin menambah iman haporsayaonta. Nah, halani aha? Dunianta sonari adalah dunia di mana orang kebanyakan memakai pola pikir alternatif. Sehingga banyak orang membuat bahkan firman Tuhan itu menjadi alternatif bagi dia, bukan pilihan utama. Seharusnya pilihan utama, tapi menjadi alternatif. Pola pikir ini banyak sekarang di tonga-tonga ni pargoluhonta, bahkan tonga-tonga ni pemudanta, remajanta di panorang on. Jangan-jangan hita pe. Sonari on lang pitah kenakalan remaja dong, kenakalan ni orang tua pe bahat do sonari on. Iya. Nah, halani aha, Bapa Inang? Silakan mencari na i dunia on, nggak salah, nggak salah. Tapi sadari hita nongkan, dodingta nongkan na laho salpu do ganup dunia on. Tapi adong na luar biasa pe na gabe sijolomon banta. Ada yang menetap, adong na manongtong, yaitu perkataan Tuhan Yesus. Ai ma sijolomonta, ai ma sihagoluhkononta, ai ma homa na gabe modalta i tonga-tonga ni goluhta on. Ase Bapa Inang, mari jaga sikap kita bani na mangalo-alo parroh ni Kristus na paduahalihon, dan menjaga sikap kita juga ketika nanti merayakan Natal. Karena kita juga dalam merayakan Natal harus hati-hati, perlu do hati-hati da. Ra do Natal ningon sibuan mabuan dame do hape marbadai halani snack. Iya, ai doho alani seragam pe halani Natal marbadai do. Hape ningon dame ma i tano on, bersih ma i. So dia di tano on dame, nggak ada seperti itu. Sehingga perlu menjaga sikap. Dari Advent yang pertama, jaga sikap. Atau na piga puluh hali pe uli ham marnatal, marnatal sampai tonga borngin, tapi sikapmu tetap mempunyai iman yang konsisten dengan berpegang kepada firman Tuhan. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Tuhan bani hatamu na ijalo hanami. Bahkan na paingatkon hanami Tuhan bani panorang on, ase boi hanami menyikapi dengan benar Advent na parlobei on, ai ma laho paima-imahon parrohmu na paduahalihon. Ampa mempersiapkan diri hanami Tuhan, laho merayakan perayaan-perayaan Natal di tonga-tonga ni kehidupan nami. Halani Bapa, jagai Ham ma uhur nami. Ramoti Ham hanami Tuhan. Hasomani Ham hanami bani pardalanan ni goluh nami. Ase boi hanami totap jaga. Totap hanami Tuhan konsisten dalam beriman hu Bamu. Aha pe na masa na idompakkon hanami, Ham ma tongtong Tuhan na manjagai hanami. Baen Ham hanami Tuhan, jadi pribadi yang bertanggung jawab, jadi hamba juak-juak na setia mandalankon pandiloonni. Ase boi Tuhan, anggo antiga pe Ham roh hu tonga-tonga ni dunia on, jumpah Ham hanami lang martihas. Ham Bapa na i surga, bani panorang on Tuhan, roh hanami hu lobei-lobeiMu, mamboban piga-piga hasoman nami kuriaMu, na ibagas perawatan bahkan pemulihan. Bapa, iboan hanami Tuhan ibagas tonggo nami, ai ma Inang Sintua Les Mariani Purba, Bapa Jepri Heyen Purba, Bapa Milton Aritonang, Bapa Paber Simarmata, Bapa Sintua Jan Winer Sinaga, Bapa Andi Dasnapi Sinaga, Inang Sintua Abina boru Saragih pakon Bapa Suesdin Saragih. Ham Bapa na i surga, paondos hanami ma Tuhan haganupan hinaholongan ni uhur nami on ondos hu tanganMu. Hasomani Ham, jagai Ham sidea Tuhan. Pemulihan na humbaMu ma ondos hubani haganupan hinaholongan ni uhur nami on. Ramoti, jagai Ham sidea Tuhan. Pasu-pasu Ham haganupan tambar na ikonsumsi sidea. Pasu-pasu Ham homa haganupan proses pemulihan na idalani sidea bani panorang on. Jagai Ham tongtong uhur ni sidea Tuhan, ase pitah marpangarapan hu Bamu. Tarlobih hubani keluarga Tuhan, ase tongtong ma bere Ham hubani sidea uhur na mambere perawatan na terbaik hubani haganupan hinaholongan ni uhur nami on. Porsaya hanami, anggo riap pakon Ham, boi do tarlupusi hanami Tuhan, aha na masa na idompakkon hanami, bahkan parnaboriton sekalipun. Halani Bapa, ibagas tenger ni uhur ampa uhur na martarima kasih, roh ma hanami hu lobei-lobeiMu bani panorang on, ase tarolos ma Ham roh Tuhan, laho mambere pemulihan na sempurna hubani hinaholongan nami bani panorang on. Age hanami haganupan Tuhan na humpul bani panorang on. Ham Bapa na i surga, tongtong ma Tuhan pasu-pasu Ham hanami. Hasomani Ham hanami, ramoti Ham pargoluhon nami sonari ronsi sadokah ni dokahni. Ase totap hanami Tuhan, pitah martenger ni uhur hu Bamu, age aha na masa na idompakkon hanami i tongah-tongah ni pargoluhon nami siganup ari. Tarima kasih ma Bamu, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Sihol ma hita patumpuhon galanganta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjahu bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, baen hasangapon ni goranMu janah mambaen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iramotkon Ham do hanami das hubani tahun baru parkuriaon on. Tangkas do iahapkon hanami buei ni pasu-pasuMu na dob ijalo hanami bani panorang na salpu in. Lang tarbilangi hanami haganup dear ni layakMu, mambaen boi hanami martumpu sadari on. Mangelek ma hanami hu Bamu, gomgomi janah hasomani Ham ma hanami suruhanMu, laho manaksihon hataMu ampa pararatkon harajaonMu. Pargogoi Ham ma sagala na porsaya hu Bamu, ase tongtong ibagas hapansingon, ronsi das bani parroh ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Bani na paima-imahon Ham, idop ma uhurMu, anjaha hasomani Ham ma hanami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, anjaha paruhurhon nasiam ma hata ni Tuhan na mangkatahon: Salpu pe langit ampa tanoh on, anggo hatangKin seng anjai salpu. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohiNi hu bamu, janah maidop ma uhurNi mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohiNi hu bamu, janah ipasorap ma dameiNi bani tonduymu. Amen. Salam Advent ma hubanta ganupan. Salam Advent, selamat tahun baru gerejawi. Apa lagunya, Jo? Hah? Nyanyi itu apa? Apa? Mau baik aja. Dek, Dek, bere, Dek. Eh, maaf, maaf. Oh, bere lo. Tes. Ya, tuga-tuga hubanta majelis untuk sermon ari Rabu, sermon gabungan, materi ini ai ma mambahas ambilan 24 malam, 25, 26, 31 Minggu, 31 malam tahun baru. Jadi hubanta na martugas bani rosterta ase riap ma hita marsermon ai ma ari Rabu on tene. Sermon gabungan i GKPS Cililitan. Sonai ma tuga-tuga, tarima kasih ma. Jadi hubani nasiam tuga-tuga, hubani nasiam orang tua nami na lansia, patar unang lupa mandihuti Natal lansia sa-Distrik 7. Parmasuk ni jam 10 pagi tene. Jadi hubani nasiam orang tua nami lansia, ase riap ma mandihuti acara Natal lansia distrik. Sonai ma, terima kasih. Hubani seksi bapa pakon seksi inang, unang lobei langsung kaluar halani langsung marlatih koor do hita pakon liturgi. Sonai ma tuga-tuga, terima kasih. Lantai tolu langsung ke lantai tiga, latihan koor. Hubani nasiam na maposo langsung ke lantai tiga. Sonai ma tuga-tuga.